10 шықәса раԥхьа ашьыжь 8 сааҭки 25 минуҭ рзы Гәдоуҭантәи Аҟәаҟа иаауаз Аԥсны Ахада Александр Анқәаб дымҩанызгоз амашьынақәа реихсра иалагеит агранатомиотқәа, апулемиотқәа, автоматқәа рыла. Абриаҟара абџьар хкы шҭырҟьазгьы Александр Анқәаб ааха имоуӡеит. Аҳәынҭқарра Ахада ихьчара аиҳабы Ахра Гериа илшеит иаԥхьа иаангылаз ахьчаҩцәа рмашьына даҩсны, ахҭыс ахьыҟалаз аҭыԥ ааныжьра. Ахысра ианалага ахада ихьчаратә маҵзура аусзуҩцәа иаразнак аҭак ҟарҵеит. Аиҿахысраан аҭыԥ аҿы дҭахеит ахьчаратә маҵзура аусзуҩы Ремзик Цыгәба. Аҩбатәи аусзуҩы Ҭенгиз Ԥандариа иоуз ахәрақәа ирыхҟьаны 62 рзы ахәышәтәырҭаҿы иԥсҭазаара далҵит. Абасала, аибашьра зегь зыхганы, ақырҭуа аӷа хәымкәа ихы иаҿамшәаз ҩыџьа Аԥсны аҵеицәа ацәгьоуцәа рхы изацәымцеит. Ламысла, ҭакԥхықәрала зуалԥшьа назыгӡоз Ремзик Цыгәбеи Ҭенгиз Ԥандариеи 10 шықәса раԥхьа иҟалаз ацәгьоура рыԥсҭазаарақәа ҿахнаҵәеит. Ҭенгиз Ԥандариа қыҭак ицатәу, иҵеибашьуаз иҩыза Виктор Аҩӡба уи ихаҿы даанхеит есымша аиаша иадгылоз, ауадаҩрақәа ирцәымшәоз уаҩны. Аибашьра, ишыжәдыруа еиԥш, далҵит, аха анаҩс иахь аӷацәа рхы дамгаӡакәа, ҳара ҳаҩныҵҟа, ҳара ара итәымуаҩ ҳәа аӡәгьы дыҟамзар ҟалап, ҳазегьы игәоуҭар, аиҭынхацәа аиуарагьы зыбжьоу ыҟазар ҟалап, аха абри иҟоу аҭагылазаашьа иазымхәыцкәа, иамыхәаԥшкәа, раԥхьаҟатәи дара рхы иҭашәаз ала, абри аҩыза ахлымӡаах ҟаҵаны, ҳашьцәа уи Ҭенгизгьы имацара иакәӡам, Ремзик Цыгәбагьы убас иҭадырхеит. Арҭ аибашьраҿы Ремзикгьы Ҭенгизгьы, нас, ҳҩызцәа аибашьра еицылҵаз, раԥхьаҟа аԥсҭазаара Аԥсны азыҳәа иахәо ҳәа иаҵагылоз аҷкәынцәа ракәын. Ҭенгиз иара данҭаха аамышьҭахь иԥҳа хәыҷы диит. Убри аҩыза акамет ҟалеит. Ари аҩыза уаҳа анцәа иҟоумҵан. Иахьа Ҭенгиз Ԥандариа абаҩрҵәыра ахьриҭоз Ацытәи ашкол аҿы аспортзал ихьӡ ахырҵеит. Иара хҩык ахшара иҭынхеит. Акыр шықәса шцахьоугьы Леон иорден занашьоу Ремзик Цыгәба иҟамзаара иахьагьы ирцәыхьанҭоуп дыздыруаз зегьы. Ремзик Цыгәба ҩыџьа ахшара иҭынхеит. Аполитикаҿы зхатәы интересқәа аԥхьа иргыланы, аҭагылазаашьа знапахьы иаазгарц згәы иҭазгаз Александр Анқәаб иҭархара мацара акәмызт изышьҭаз, иҟан даҽа мзызқәакгьы. Абри аҩыџьа рыхьӡалагьы инацҵаны исҳәар исҭаху, ҳара ҳашьа ҳажәла ахьӡ ҭигеит. Александр Залузинский-иԥа, ухаҵкы сцеит. Ара адышшылацәа ҳахьгылаз ауаа ҳадышшылон, аха ԥыҭҩыкгьы неины уара иудышшылон. Шьоук ус ргәы иаанагар ҟалоит, арҭ амҩа иқәрымҵеит, иахьнеиуаз издышшылоз цқьа ирзеилымкааит. Ус акәӡам ишыҟоу, уаргьы иудышшылон. Иахьа ҳара ҳхьаа, иҳамоу ахьаа аҵкьыс уара иумоуп ахьаа. Ус уҳәеит, хьаа дуны исымоу абарҭ ахәыҷқәа амашәыр иахақәшәаз. Ари аҳәынҭқар усуп, аҳәынҭқар хьчазар ҳҭахуп. Ахҭыс аныҟала ашьҭахь Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзуреи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи ацәгьоура иалахәыз ааныркылеит. Мшаԥы 11, 2017 шықәсазы аӡбарҭа иаднакылаз аӡбамҭала аҭакра рықәырҵеит Рамзи Ҳашыг, 20 шықәса, Асҭамыри Алхаси Хәытабаа, 20 шықәсеи 19 шықәсеи, Едлари Едгари Ҷыҭанаа, 15-и 17 шықәсеи, Руслан Гыцба, 10 шықәса, Мурҭаз Сақаниа, 4 шықәса. Аӡбарҭа излаӡбаз ала, иара убасгьы ацәгьоура аиҿкаараҿы далахәын ҳәа ихаҭара шьақәыргылоуп Алмасбег Чач, аха иԥсҭазаара дахьалҵхьоу иахҟьаны иус аанкылоуп. Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзура иҳанаҭаз аинформациала, ҳазну аамҭазы Мурҭаз Сақаниа иқәҵаз аҭакра ихигахьеит. Ҭамаз Барцыц аӡбарҭаҿы дыриашан. Анзор Быҭәба игәамбзиара иахҟьаны аамҭала доужьын, анаҩс игәабзиара агәаҭаразы Аԥсны далҵит. Иахьатәи аамҭазы ҳтәылаҿы иԥшаара рылаҳәоуп. Русҭан Гыцба 2018 шықәсазы доужьын. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Баструкова, Аԥсуа телехәаԥшра.